Conas tá goibh a chóirde is mi sé OMP agus fáiltíí roisteach go dtí Leabhar-mheas agus an Leabhar a bhascing inniu an ceanúir seo an Cléireach le Darach ó Scolaí. An ceanúir seo is genre a bhfuil ólas againn atá sé seo na thuairiscéalta starúile nó na thuairiscéalta starre chéirta thuairiscéal starre atá na stácha. Agus Darach ó Scolaí nílis go bhfuil leabharmheas gom beidir bhfuil ceann na seanna scéalta faoi chló nua ach brunach dúis an ireachta sé seo sa bliain 2007. Agus síonn sé seo sais go deas isteach leis na leabhar le Leabhar-mheas Fontenoy nó Fontenoy go speisialta agus méid orthe le tríológ na litreach. Ach hahan an leabhar se go mórnam. So tá tálan in seo léas é ach duine méireacht lé éigeí ina bhar. Na bheith léith mé blurbe agus chur mé gcuine am héin cad é tátála. Arach na bliana siad é chuige 600 fear agus 3 scór marcach ag mar seo isteach trí dheatam bhaile an teampall mhór an colonel ó fleharta ar a gceann, bratacha ar folúin agus drumí an múla. Go bunúsach tá Cléireach sa scéil seo agus is sé tá ganas ar chóirbh an bhuiisiún san arm agus tá contas ar an arm ag tethe rih arm chromil. Tá rire uaireanta leis an scéalta seo. Ní sé bras ceann seo ach rafa go gearach ólas maithans leis an léthir. Ní sé go féar fan ceann seo tá an ghlacha leis an scéal mar hiann sé amach. Trí ráithaí dhéag sin ag tethe iní go mulaigh rih an náhuid dóibh a ranga barmathe ag cogaíocht is ag plá ag bás is ag tréalgan. Crunítar brion bheag ar thaobh sléimhe agus in ann an áir atá bhagartartha ar fa aoníthe amháin tá an etal sa bháisteach sail sin na réaltóga gus déantar ceiliúra ar alíonn is ar aisling í. Agus tá elementí áirithe den stíl nó den tanga ábhairn cosú leis an rudí antar i Fontenoy cénach déitar chomh fada sin leis. Fontenoy an nuacha ige is an céin réige díoch ní an nuacha ige bhachatán achas nuacha ige clásacha atá na ba. Ach péir deach dua áirithe ag léithóir nuacha ige an teach sin hiiscint. Ní sé sin chomhfíor chéanana faoin teach seo. Cuirtar an bíhéid láthair le bhí ach seachas sin ní héitir chun ásaíochta ar fad. Gus beidir gur cíalmhar an chuirchaige sin. Go dtugann sé bheittíigh don léir nachhfuil an sin óla se ar na seanna teach sanna nó ar na seanna chopaí sin na seanna láiscíní. Luain sé gúil an leabhar na hailte agus na leabhar bhór mar brethir ná cín lé ó Luain nach chuir taigh go donnacha an agar. Agus ní sin léite go bheith go feisiint cadí na cosúlachtaí agus an difriachtaí atá. Ach na buan atá an leabhar seo ná an chuir síos ar an stair seis na mion sonraí stair leis sin inrú dís má hanélamsa. Ní na chotácha le na persan na mór nó na cogaí nó cé atá gceist uaireanta nó cé na cumplach na regimentí éagsúla agus a lehéid. Ach na mion sonraí starúla bhhailins le cad éon bí atá ag daoine, cad éon duchatá á thólacha, céannácht a godlíonn siad is títhe, conas mar a chuíonn siad contas, conas mar a bhogan arm th chríothach, conas mar a bhogan arm th chliamh, agus na guní móra agus a lehéid. Ach sé an achtar sin I lár an leabhar is táhachtaí ar fad. So is tagann siad ar hiig tórn is stáilm agus nó rudéigen agus bailín na hifiigigh agus daoine eile san náid sin agus bítear siar san iar de scéalta. Agus tá na scéalta sin spéisiúil agus chuirtar látharíd go han spéisiúil. Bhá mé soltá sa sin tá chuid acu sin bailíonn siad leis an taidúireacht an chud is mó agus a chuid acu sin lunathe ar bhóráin na hórpa agus ceann óhánacha tá saltar nó leabhar sais banathe óhanans le teilech ar le agus tá contas ar chusint na saltrach agus conas mar na thugan duine a bhfuil níos go bhfuil léamh ar fadageacht a léamh éigeige agus conas mar thugann sé cosint don paltar chéanna
agus le héad sin agus leabhar agus le agus rí sin rud ag mid gomininic ag líam cáil freisin sais an dúil mhór sna leabhar. Tá rud eile an freisin sais tugtar le fis gur céó órapach is atá na gail nó is a bhí na gail. Bhín si sin le sunrú mar chuid de sais mhór thugra leabhar Breac braham. Tá ráling is órapig muid agus ba a riamh agus tá sé sin spéisiúil. Nig gnéithe órapach an na cógaí órapach sin a bheitán ach sais gnasctar sais scéalaoch na hhéireann agus cultúr na hhéireann leis an órap ar bhealach nach saolíonn an gnáhain a beidir chomininic sin. Tá prós go háling. Is beag duine léamh an fráis seo doing. Is beag there's no bheith a chur gumpar le líam a cáil ach is dócha an prós seo níos deisian an sais an dain a chruthítar agus na rudí a hálíonn sa dain céanna sin ceistfa. Tá níos mó sais clasíochta ar bun sais go téachsúil ag líam cáil is stáilm in Fontenoy ach beidir bhfuil an scéalaíocht sa chean óra seo níos fearr. Cad eile tá le rágam. Is brunach dúshmhór seo ónú an éil curtha agus arm túisgurt scrista ceanna agus clúin meile taite is tá saidúirí chrummel ag glúiseocht an néir le fánn fola stíaltais. Agus dar níl an iiri sin ála se go mar an tréimh seo ar éon bhealach a fós éon bhain mé sultas an scéal. Tá is leabhar faoi chlúd a crú atá tá ealaíon go deas tá teach an na gláán. Beag an ará faoin stíl. Is sais ard réim atá is go neidir céó cosúil le tanga chin le ó meán atá sé ach tá an tanga an is tanga ard réime atá tá orsaíocht áthe bhaint le méisteach na seo. Cé go lasc leis na cuisethe an machara a hasamh gan fáil foscaí nach lí cosanta in ag ionsaí marclua rinneadar mar a thordaíoch agus níor a bhada mar sindóibh ina lína tras an bhóthir agus a gcuid moscéad faoi réiricha nuair a tháinar na marcaig i ruathar ratha ortha i gliúireach is a gléach is a cruthe glíte go bagrach ortha. Tá cúpla nóta in sin a thuirt le fis águs teach áir seo mar sin rinneadar rinne siad na fér ionsaí ar an gaslan nó rinne siad na fér rinneadar na fér ionsaí ar an gaslan ru éigen mar sin bhíonn sin an gréalta ach tá severas tanga as an gnáach ag an údar agus ach ní héin sé chun seafáide leis ar bhealach é an úint a braim sin faoine na seaniscéalta fíníocht agus a lehéad is galamaíocht tanga annach chuid de ach sna leabhar seo na thuairscéalt a stair le tá bhd ar níos má sima agam sna téachsanna agus bhfuil a tharlaháin tú agus sa flotta agus tharlíonn rudaí agus na nimionsan is stair le sin Harbh spéisial ach chaan an Cléireach go mórm. Slán tamlíon chuirde?